Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu. Pagi Sus. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Baik. Perkenalkan, saya Perawat Irma. Hari ini saya akan memberikan pembelajaran kepada ibu-ibu semua mengenai batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk agar nanti ketika ibu-ibu semuanya menderita batuk-batuk, ibu dapat menerapkan batuk efektif ini ya Bu. Selain itu, batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang ada pada jalan nafas ibu-ibu semuanya. Untuk penyuluhan hari ini membutuhkan waktu sekitar 15 menit ya Bu. Sebelum menuju ke materi, saya akan membagikan leaflet dulu kepada ibu-ibu semuanya agar nanti ketika saya menjelaskan materi ibu dapat melihatnya ya Bu. Silahkan dibaca. Sebelumnya di sini ibu udah pernah dengar tentang batuk efektif belum? Belum Sus. Belum ya. Kita langsung saja ke materi ya Bu. Iya Sus. Saya yang pertama akan menjelaskan tentang pengertian batuk efektif itu sendiri. Di sini dapat ibu lihat, batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal ya Bu. Jadi nanti ketika ibu-ibu ingin mengeluarkan dahak, itu ada tekniknya tersendiri agar dahaknya itu keluar semua dan jalan nafas ibu semua itu bersih ya Bu secara maksimal. Terus untuk tujuannya sendiri yaitu untuk membersihkan jalan nafas, yang kedua untuk mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium, terus mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret atau dahak tadi yang ada di sini ya Bu, yang mengumpul di sini. Yang keempat untuk meningkatkan distribusi ventilasi, yang kelima untuk meningkatkan volume paru, yang keenam untuk memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Baik Bu, kali ini saya akan menjelaskan teknik batuk efektif. Yang pertama, ibu menarik nafas 4-5 kali ya Bu. Terus kemudian pada tarikan nafas yang terakhir, tahan nafas 1-2 detik. Kemudian pada saat ingin menghembuskan, batukan sekret sekuat mungkin agar dahak keluar secara maksimal. Lakukan hal itu berulang kali sesuai kebutuhan ibu-ibu semuanya Bu. Baik Ibu, apakah penjelasan saya bisa dipahami? Iya Sus. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Iya Sus. Sus, alat apa sajakah yang dibutuhkan saat batuk efektif? Oh, pertanyaan yang bagus sekali ya Bu. Alat yang dibutuhkan pada saat kita menggunakan teknik batuk efektif yaitu ada tisu, terus wadah tertutup yaitu berisi cairan disinfektan atau bisa ibu ganti dengan air sabun, kemudian ada air hangat ya Bu. Yes, sekarang kita akan mempraktekkan teknik yang sudah saya jelaskan tadi ya Bu. Yes, Kali ini kita akan mempraktekkan teknik batuk efektif ya Bu. Saya sudah mempersiapkan alat-alatnya. Di sini ada wadah yang sudah saya isi dengan air disinfektan, kemudian ada air hangat dan tisu. Silakan pegang ini Bu. Ibu tarik nafas 4-5 kali. 1, 2, 3. Ini yang keempat, nanti ibu tahan dulu ya Bu sampai 1-2 detik. Nanti pas menghembuskannya ibu batukan sekuat mungkin agar dahaknya keluar. Tahan 1-2, batukan. Dah. Silakan ibu minum air hangat. Udah ya Bu. Nah, seperti itu ya Bu, ibu paham? Paham Sus. Untuk penyuluhan hari ini cukup sampai di sini ya Bu. Yes, Terima kasih atas waktunya. Diharapkan ibu-ibu semua
dapat menerapkan teknik batuk efektif ini ya Bu, karena manfaatnya banyak sekali seperti yang sudah saya jelaskan sebelumnya. Salah satunya yaitu untuk membersihkan jalan nafas dan mengeluarkan dahak yang terdapat pada jalan nafas ibu-ibu semua. Terima kasih untuk partisipasinya hari ini. Semoga cepat sembuh. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.